Guzu daikai um maleh kikopna la pan hitin, thakhatpi het man lo kâl ah gua ti kha hung zuk tha un leh, biakin zuan laite la tung man lo phial dingin ka gingcha chun, biakin gamla tak tak um hi ziakin a kingâk lo theilo, vaisin nei lemchâng lo, gari nei lemchâng lote â ding a la lo theilo kha, la kingâk ngai hi ziakin minute 15 lam hi kingâk ta bang hile, kiawimaw tua dik pua hitin, program a la pan ding kisa hitin, Thansâng hi puitu ding ti himaleh maleh mun chuam ah buaina dang a nei ziakin, kei hung pang kit ka hi zaw. Kihethiam hitin, buaina gam ahi, kihethiam hitin. Pauchaptu ding Nu Thiampi hi ding ahi, Bible simna ei nei piak ding nungâk Mawinu Neizem, ama a kimu kipâk a um a, pâkna la Tikhaipi ti ahi, ama hile taksa hi se lona ziakin hung pang zo lo dingin a um a, a hung kigen ama le hung pang theilo ding ahi. Zia ama thasâng ti di le hi dik pua'n tin, ama tilo le sa ding nungâk Tingsângkim leh a lawite a um u chun nungâk Nenei i thei in a maw? Nenei tawh nungâk Tingsângkim leh a lawite hi ding ahi ua. Chun ginna thutiam Bible châng genna le um kit ding ahi. I thugentu ding Evangelist Lalven, Child Evangelist Yossi ti ahi, ama le zingkâl ah ka kiho u, khatvei ni lam ah kipat ah i la guat dungzui in ama le a hunte man tam takte ei lak ah hung mat thei ziakin, kipâk um i sa, ama chun kipâk thu i la gen kit ui. Tuzan hin i program bangma kim i pat ma in, hun honna pauchapna i nei piak ding Nu Thiampi i la ko hitin, a zaw phat de leh khuangpute khan Pathian chawihoina la pakhat sakhawm in, ma ei puipi kit in, a zawm phat leh a ban a ban in hun chia to ding kisa le hin phan e. Tu'hin pauchap dingtu ko ngal hitiu. Lungsiatna leh hepina a dim van a um ka Pau leh ka Pathian uh Lalpa, nangma'n tuni hunte hawng e, zingkâl lam ah pat ate, he Pa, buaina bangma umlo ah, nangma'n tuni tak hun ate, mi ziazatte hung kilawikhawm kit thei ta a, la biakin ah he Pa, ka hung khawm kit thei ta ziak un a masapen in chawihoi tak Pathian la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen masa hi. Lalpa, nangma bangkim hi theitu Lalpa, tuni hunte haw ngei a le, buaina bangma umlo a he Pa, nitâk kikhop dingte haw ngei le, a bulte hung pan thei ta a ka um ziak un le la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. A bul a pat a tawp tiang ah nangma'n ei umpi inlang he Pa, thugen ditu ngei le nangma'n hun dinpi inlang, a mûk a kamte nangma'n hung mangcha a he Pa, keimau a ngaithatute ngei inle he Pa, lawkpi tak mai ah ka in lum chiat uh ka kile theina ding un nangma'n thugentu ngei le hung dinpi dingin la panpina ka hung don ahi. Chun Lalpa, la sa ding hita hen lang ahiloleh a dang dang program a chuangte haw zosia le nangma'n he Pa hung umpi ah, amau hung puipiak dingin le la hepina ka hung don ahi. Ka kikhop sung sia ua he Pa, ei chawkbuai theitu sung lam ah hita hen lang, pawlam ahile le nangma'n he Pa, ziate haw lak ah chun nangma'n hung vengbit dingin le la hepina ka hung don kit ahi. Ka kikhop pel tiang uh nangma'n he Pa, khua leh vante haw le nangma'n he Pa, ei hung control piak a, nangma'n he Pa, hoi tak leh pha tak mai ate haw ka in lumte ka hung tun kit thei ngeina ding uh le nangma'n hung umpi ah ka mau ei pui dingin le la hepina ka hung don kit ahi. Bangkim chu nangma thu hi hen he Pa, ka genkhâk lawm le le nangma'n he zing lo ah ei ngaidam ah, ka genkhâk sun sun la min lopina dingin tin zia zosia chu thisan mantam ei tan ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in zia haw zosia chu ka hung don ahi. Gintakna le lona nusia, ka thagau chawltana, aw thisan lul mak tak a luang. la ti. Ka hi zingna gitlo bangma'n sumangthai thei pua'n a. Lal Jesu thisan lul luang chun. Ka gitlo sil thiangna. Zia lei taksa hatlo tak hi. Natnate tuak maleh, zia thisan lui ah ka chawl chun. Thamuang in kei thiang ka. Ka hi zingna gitlo bangma'n sumangthai thei pua'n a. Lal Jesu thisan lul luang chun. Ka gitlo sil thiangna. Zia lei taksa hatlo tak hi. Natnate tuak maleh, zia thisan lui ah ka chawl chun. Thamuang in kei thiang ka. Pathian chawihoina la i sa zo ta, a ban in la chia hitin. Tu'hin Bible châng simna ei nei piak ding nungâk Mawinu'n Neizem ama ko kit ngal hitiu. Tuni tak ka Bible châng simna di ahile, Rom mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot, bung 12, châng 1 pat châng 8 chan. A thupi: Khrista hinna thak. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin, kihotheina hing leh thiangtho leh Pathian pomtâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pomtâk leh a bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siam thak ah um in, hung danglam zaw tau in. Hepina piak ah ka umna jâl in la leng uh kiang in zia thu hi ka gen ahi: La lak un kuama'n ama hinna khêl ah kingaisâng lo ding leh Pathian in hinna a hun piak dungzui ah dik tak in kingaitua chiat zaw tau in. Taksa pakhat ah hin bâk chuam chuam a um a, zia a bâkte nasep chu a kibat lo chiat gual in, zia gual ah chun eihaw hile Khrista taksa pumkhat a um in, i chang chiat un bâkte lak ah pang i hi chiat ui. Lungsiatna eimau ah piak ahi dungzui in thilpiak chuam chuam i nei chiat ui. Tichun, thugen ding i hileh, thugen ding i hi chun i ginnau tawh kidok zel a gen in, nasêm ding i hileh sêm mai dingin, zilsakna lam ahi chun zilsak mai dingin, mi til hat ding chun mi til zel mai henla, thilpiak lam ah sêm ding chun pha tak in pe mai henla, lawi upa a pang ding chunle taima tak in sêm henla, zangaina tâklang ding chunle thanum tak in tâklang mai hen. Lalpa'n a thu thiangtho simteu chu i chang chiat â dingin malsawmpiak ta hen. Kipâk ma thu man tam ei simpiak nungak Moinunzem chung in kipâk thu i gen a, i kochuam sung ah local department tin ah va kihetsak ding poimaw a um leh, puanna hun chang khat vak hong i tiu. A um lo leh bang, tu tak thakhatpi gu hung zuk chu lungthim ngaituana pakhat hung um a, tak tak kihawlna di aw ti bang ngaidan a um, mihing gam ah chun hung um pai sek a. Pathian in tun tak gu hung zuk hi bang ziak a thakhatpi hung zuksak a di aw ti bang hi, kha zaw hi Pathian a bawl a i ti chuam dik puai hetlo ziakin hile mihing gam ah le kisuina kham ting sek ahi chu. Zaw ka hi ziakin, kua kua hi biakin gai bu zia nuai dai kai nuai in ki bang khat leh kua kua hung kikhawm diam aw, kua kua hi a kikhawm ut tak tak ahi diam aw ti vel hi i ziatna khan i kilâk thei leh, zia ka a ding ah phatchuamna ahi mai a. Zaw cha cha khan mihing kisukdikna ding ah poimaw thil neu cha cha i genteu kha Bible in a kil a suang poimaw a tite haw cha cha hi sek ahi. Chun i hotupa, khanglaite lemguat thiamna ziakin ti mai ta hitin, tuni sûn a naupangte lak in hun a mang a, nitâk lam hun tiang in ama i lak in a hung pang thei a, ama hi i doi chuam ma ma khat le a la hi. Khatvei lam ah khan le, kochuam ah i biakin a hin thugen ding la kiguat, a la kiko gua, Sunday school hotu di bang hilo leh zat zat di bangte'n ngaituana tampi a la kinei sek ahi maleh ama hi mi buai ahi, ama leh a poimawna a tam ziakin mun chuam chuam in a la chia vel a, eu hi kichang pha man lo in ama khanglaite gen ka het sawn vang lam ah le kisuang la ma ma ahi. Eu biakin hin khatvei cha le i ko guat mun ten thim tak uh ama hi kiman kha lo dan in a um a, ama le a kisuang la thim ziang ta a tiu a. A bang chu hita leh kisuang lana ding pua, ama le khoi ma tik ah ningtin gamtin va vâk, thang a kiman lo le hi di pua, a sep a bawlnate le i he zui zing a, a kimatnate mun chuam chuam a, local sung hita leh khoi tak sung hita leh kimatnate le i hetpiak ziakin i kipâkpi zawt ahina tu zan i vangphat um tak in i lak in thugen ding a hung pang thei hi kochuamte mi vangpha hiu ti hi i va kihetsak hi'ntin, ahileh i doi gual tak in gual leh dai ziak ti de hi diam khat in, mi i doi gual in i tam thei pua, ama le kisuang la diak pua'n tin, a vangsia chu mipi lamte hi zaw i hiu a. Ama chun a gen ding a na Pathian a piakte chu gendok mai ding ahi. A mipi lamte a vangsia hi zaw ding i hiu a, ziak a chun ama le mi tawm ziakin lungke diak pua'n tin, Pathian a piak dungzui tak ah ama le kochuamte kiang a gen ding poimawte chu hung gen zaw dingin ama hasotna thu neucha i va gen hi'ntin kipâk a um a, kochuam mipite'n i lamtuana etsakna in i hotupa Evangelist Lalven, Child Evangelist EOC, ama chibai bûkna in i khut chang lam chu i vak tung i tiu e. A dang chu ama'n a poimaw la self introduction, ama ban suzopna le hung gen piak intin. Chun, kikhop pel phat le i hotupa Evangelist Lalven, welcome na le kipâkpi ti di hem ahiloleh ama i kipâkpi etsakna ti di hem in thingpi, mipite hung khawmte'n thingpi dawnkhawm ding local in a kisiam a, zia kha mipite kha kuama chia khen lo a thingpi dawnkhawm chiat dingin a vêl in kihetsak kit hile phan e. Thil dang ka hung puan nop pakhat um nalai a. Pathian dam ei pui, eimau ei pui ahi chun, zing nitâk hi thawtani kikhop lo nitâk hung hi ding ahi. I masang ah hin mo lop ding naicha a um a, zia pen chu tamzaw in le he ta ding ahi, Tangval Kaitinkhûp in koppi i nei ding ahina tawh kiton in kochuam dan thiangtho biakin ah kikhutsuina nei ding ahi, a hun leh ni ding le zani masa khan localte panna in insung dongchate amau lamte tawh program, a ni leh, a detail program chu hilo maleh a nite haw va kifix in a um ta, zia chu ahileh tarik 11 July hi ding ahi. Tarik 11 July le zia tak ahi, dâk chet chu a kisiam zo nai pua, zingkal lam a vai ma lam ah zia tak ah i biakin ahi mo lopna program hun mat ding, zawmphat leh nitâk lam leh amau'n zia a in mun lam uh, V Munhoi lam, New Lamka V Munhoi lam ah a thâkna a nei ding ti program um ziakin nungâk tangval ahiloleh khanglaite haw department in eima sep ding dawlte kha la he chiat in, tarik 11 July kha mo lop ding nei hiu ti kha tepte chiat eima personal diary hiloleh board diary khan ei la ziklut piak dingin i va kihetsak uh ahi. Zia dungzui chun i nei lam ah kipat hetsakna um ahi dungzui in zing nitâk hi dâk 7 ah Pa Thangomang in mun lam ah local committeete kha kichenna program siam ding ah ko i hi dungzui in kim tak mai ah kuama local committee member kuama chia lo um lo ah Pa Thangomang in dâk 7 ah tung thei chiat dingin kisa leu hin ti hetsakna i va kibawl kit hintin. Chun a hung tung ding i group ah khan le ka la post a, tarik 29 hi ei kochuam sung kum kim joint meeting ding kha ahi ta a, le hemil zo gam thei di ua, WCOte la pau lop kei pua a. Ta group ah khan ka hung post a, kei le a la he duk, hoi tak cha kichian tak a, ken le a la he zing zing kei pua, ken le ka hung hetdaw phut ziakin group ah ka het het in ka hung post kit a, tarik 29 July khu hi ding ahi, Pathian ni hi ding ahi. Zia kha zingkal kikhop pen leh zia tak ahi, kum kim, kum bul ah joint meeting na i la thu pass gual uh khan kum kim joint meeting ahi um chiat ding ahi. Zia dungzui chun department tin khan kum kim ah resolution bang puaklut ding a um em, local tawh genkhawm ding thil haksa deu bang a um em, ti a kha a um chun, zia ni khan resolution agenda meeting le a la nei unlang, zia kha a la sufel chiat ah, zia ni leh kinial buai lo a zik thaw a lekha resolutionte kha hung chawi chiat dingin i va kihetsak ahi. Nilaizan program ding le vak sulang ngal hitiu e. A hung tung ding tarik 25, tha 6, kum 2025 Nilaizan kikhop nitâk hun honna pauchapna ei nei piak dingin Nu Jennifer Chingkhanmuan, ama a hung kai thei pua, a he gen sawn theina la gen piak unlang. Bible simna ei nei piak dingin nungâk Hoizokim ka ti, nungâk Zozam, nungâk Zozamte family le kuama hung kai pua, Nenei mawpuakna i lâk piak kit in nungâk Zozam ei la hetsak intin, pâkna la Trio Motherte amau hile a thip veng veng zing tau a, amau la sak ngaikhâk lona le sawl a, Trio Motherte'n pâkna la ei sak piak intin, nu thupuan hun a um le intin, chun thugentu dingin Pa Thangomang hi ding ahi. Hisia chu tuzan ah kochuam sung hetsak ding ah i vak nei vak puandaw thei um sun chu hile phan e, ka kipâk e. A ban in a la chia hitin, pâkna la ei sak piak dingin nungak Tingsângkim leh a lawite va ko hitin, a zaw phat leh ginna thutiam Bible châng gente kha ko ngal ding ahiu. Lei hin nikhua khat ni tin le hung bei ding. Zia lei taksa zong hi lei vui hung saw ding. A bei lo ding le a mang thei lo ding ti khâk a, lam to dingin thangvâna i len to ding. Ni khat ni tin le hung bei ding. Zia lei taksa zong hi lei vui hung saw ding. Bei lo ding le mang thei lo ding i khâk a, huhhingpu lam to dingin thangvâna i len to ding. Chun in mun lawm in hun ni ding chule, tonsawt a nuam i sa ding. Ngailutna sâng pen a ei ngailupa mêl mu in, kâl zaw la ngei i sa ding, kâl lo a i sa ding. Chenau lei a, a lel thei ding ima um lo. Kidalha diu i nei i ko lam sa cheng se. Lopina haw, van chung a mun a nei puai. Khut a sa lo khawpi a, a in a siamsa um e. Van in mun lawm in hun ni ding chule, tonsawt a nuam i sa ding. Ngailutna sâng pen a ei ngailupa mêl mu in, kâl zaw la ngei i sa ding, kâl lo a i sa ding u. Pakai in mun a siam zo tai. Khat ni tin le eihaw zong pui a hung ding. Lei a mun neilo le leng vai a umte haw, Kihanthampu a sung a kipai in ei tau inte. Van in mun nuam in hun ni ding chule, tonsawt a nuam i sa ding. Ngailutna sâng pen a ei ngailupa mêl mu in, kâl zaw la ngei i sa ding, kâl lo a i sa ding u. Van in mun nuam in hun ni ding chule, tonsawt a nuam i sa ding. Ngailutna sâng pen a ei ngailupa mêl mu in, kâl zaw la ngei i sa ding, kâl lo a i sa ding u. Lalpa lopina chang ta hen. thu gen u. Tun cha a zat cha thim aw kit phat leh, i sâng kha thiam zaw ngai deu la hung sak tak diu aw, zachâk tak lo ding. Kipâk a um a, tu'hin ginna thutiam Bible châng gen ding naupangte ko hitin, a neu pen a hung pan in a len pen tiang a zo dingin kisa le in phan e, tu'hin a ban ban ah kitha ding i ko tau ahi. Thupilte bung 19, châng 9. Mihing lungthim in a lampi ding a kiguanggal sek in, Lalpa vang a kalsuan ding danteu a kawkmu sek hi. Lalpa lopina chang ta hen. Jeremia bung 29, châng 11. Nou â ding ka thil guanggal hi ka hechian ma ma ngal a, zia chu tunung ah la siatna ding uh hilo hi, la phatna ding uh, la phatna ding uh. Jeremia bung 29, châng 11. Nou â ding ka thil guanggal hi ka hechian ma ma ngal a, zia chu tunung ah la siatna ding uh hilo hi, la phatna ding uh a hung tung nailo kinepna ahi, Lalpa'n a ti. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 9, châng 10. Lalpa launa hi pilna bul ahi'n, thiangthopa hetna chu hetthiamna ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Hebraite bung 12, châng 1. Chutichun, hetpitu sûmpi nasa tak ah um kimvêl i hiu ti kihin, ei sunok phak leh i chung ua bek gitlonate paihai tiu in, i mau ah kitaisikna lampi ah hin thuk hat tak in tai tiu. Lalpa lopina chang ta hen. Um talo maw? Ding le tawm a Bible châng gen ding le tawm a kit phat a tampi'n gen ding hita aw. Tu'in pâkna la ei sak piak dingin nungâk Nenei ama ko hitin, pâkna la i sak sung un nungâk Daisy leh nungâk Moinzem in thilpiak ei hung lâk khawm piak intin uh, a lantu ding Upa J.S. Kailal in a hun hung la zom ngal dingin i va kihetsak ahi. Lalpa ka Pathian, bangkim hi thei, la hepina'n ka mau lei pui a, tun tak hun hoi tak mai nangma biak theina ding, la thawkit ni lopi tak mai nitâk lam hun nuam lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Gua leh daite ziakin Lalpa ka kikhopnau chawbuai in hung um thiam maleh, nang in mi a cheng lei puikhawm a, la chate nangma be ding ah hung taikhawm zosia hi thagau lam malsawmna dong thei chiat dingin la zangaina khut in ka hung kikolsak kit uh ahi. Tun tak hun hin Lalpa, la lalgam nasepna dingin ka nei lak ua ka phal dan danteu ka hung chawikhawm kit ua. Zia hung chawitute zosia hi nangma'n lungsiat tak mai in la malsawmna'n delzui ah zangvuk ah la lalgam nasepna a tam zaw sêm pe thei dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tun tak hung kichawikhawm sum leh paite hi Lalpa, khawvel ah kimang ahi ziakin, nidang in a thianglona mun ah hung kipan leh um kha mai thei. Zia haw chu um tâk inle, nang in ei sukthiangtho piak inlang, tuni tak kipat hi la lalgam nasepna a poimawna taphot a mat ahi theina ding ah ei sukthiangtho piak dingin, la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung lân ahi. Amen. Kipâk um a, tu'hin i hun tawpna lam i tung to ta, i thugentu ko ding hi ta, ama ko i tin, ama'n kisuang la lo in a hun a chawm a sawt ti um lo in, Pathian a hopi dungzui ah malsawmna tamtak tawh a hunte mang dingin, ama hun i pe tau ahi. Kipâk um a, Pathian in tuzan hoi tak mai ten simpiak a, a tak ah kochuam mite tawh kipawlkhawm thei ding Pathian in hun pha piak ziakin, Pathian chung in masapen kipâk thu vak gen inlang, a dan ah conductor in gen gual khan, khanglai lawipate tawh ningkum a khan naupang ni in ei chial ua, a kinaupang nalai ziak a dim naupang ni pha thugen ding ah, mun dang dang in lei la chial sek u, mun dang ah chu ka awng zing sek thona, naupang ni khan program ka la nei a, tukum le hung gen kit u leh program ka la nei kit kha, ka hung thei ngai sek pua, kisuang leh lum ka sa ma ma, inla tukum chu Pathian jal ah, khawmpite leh Pathian doisakna jal ah, child evangelist ka hung hi in naupang Sunday school zosia hi, Lamka tumate hi ve suk ding kha ka tup mawng leh ka bawl pat ahi. Thalui a khan kochuam pathum ka ve a, tu tha hin kochuam ni, zia tak hi tawh mata Pathian ni kit leh ve ding dan in ka um a. A ti gual chun, naupang lamte hung ve ding kei ka ti leh, hotute khan zan lam mipi kikhopna'n le thu hung gen leh chun ei tiu a, kei le kipâk ma ma, kisuang lelna le neukhat chu a bei deu a. Program chu zingkal lam chu ka nei sek a, zan lam hi chu tângpi awng ka hi, kihettu thei u, i awng lo kha kila le, kilungnat zing le pua zan lam leh, Sunday zingkal lam hi chu naupang lak hi, ti gual le naupangte kikhopna hi ka va ve sek a, amau bangti gual kikhawm ahiu em, ti haw hetna ding leh, teacherte naupangte leh kithukhawmna ka mang u, zan lam hi le chang leh chu kochuam khenkhat ate ka va chia a, tângpi chu zan lam hi program neilo in ka um sek a. Ei hesa tampi le um ding hiu a, le ei helote â dingin, kei hi Elvis Lalven ka hi, ka pa hi Kemanga ahi, Hilltown in ka um u. Ka pa hi le tu zan hin kikhawm u thi, Vengnuamphai kochuam hi mu kha nailo hi, a hung ding a kisa ahi inla, ni ni vai hi hung hal bêk lo leh, tu zan hi ama hung thei pua, ahinla a biakin haw bang haw le mu nuam ma ma kikhawm ut ma ma hi tu zan hi a hung thei pua, ka chang in, ka hung a. Chuleh, child evangelist thalui khan ka join a, zia khan Pathian in a sep dingte haw, lampite kawng chuam chuamte hawng piak in, Lungchung ah naupang camp le thalui khan ka va nei thei a, chuleh, tu tha hin le, zing nitâk kipat a hin Zion Church Sunday School teacherte leh nute khenkhat kha, Sunday School Teachers Training, ni li, zan li zan ah ka bawlpiak ua, zan li dai ding program hi ka nei a, ti gual chun, sep ding neu neute hung um zing a, ti haw hi local ten le, la pauchapna in le, le he sek ui ti ka vak he, A ziak chu pauchapna khan ei supiak sek ua, ziak ah chun le la het zing sek uh a kinêm a, chung un kipâk thu ka vak gen hi'ntin. Tuzan hun ah hin naupang ni ah hun mang theilo hilen le, child evangelist ka hina hi naupang lam a poimaw dan, naupang ngaikhawk ding dan hi a kigen tho tho leh ti hi ka lungthim in hung um ziakin, zia lam pang chu hung chiapi ding ka hi. Naupang hi bang ziak a poimaw hem, ahiloleh naupang ministry hi bang ziak a poimaw hem i ti ahi chun, Pathian mitmu ah naupangte leh ei uh, a pitingte i thagau hi kibang tho ahi. Ziak ah chun Pathian kha pitingte thagau a mangthai ding ah Pathian a lungngai gual gual khan naupangte thagau mangthai ding hile Pathian a it tho ahi ziakin, Pathian hi naupangte chung ah hinle a serious ma ma ahi ti hi mu thei in a um a. Chun Jesu Khrista in a nungzuite tawh kiholimna hin naupangte thu chan tampi le a gen a. Zia masang ah chun thumapui dan in mithiamte gen haw vak en tin, US President, a 35na a President pau John F Kennedy in a gen chu bang hem ti leh, naupangte chu tunung â ding ah bankhum poimaw pen leh tunung â ding ah resourceful pen ahiu tin a vak gen a. Children are the world most valuable resource and the best hope for the future. Khonung â ding ah kingak nai a ti. US President khat in a gen ding ah chu US te'n resources le a hau ma ma u, gamdang ate haw le amau hin a la lut u. US gamte chu resource ahi tasam lo ahiu a. Ahinla zia President pa hin a la mu chian ma ma, naupangte hi hoi tak cha amau hi i siampi ting ahileh amau hi maban ah, i maban ding ui ti hi John F Kennedy khan sawtpi a la gensa ta. Zia ti gual ma chun naupang lam hile a la ngaikhawk ma ma ua, US te haw vai in naupang etkolna lam leh school lam haw le a ngaikhawk ma ma ua. Chuleh, United Kingdom lamte'n Pathian thu lam ah a la bawl hoi ma mau tampi um lai a, a la bawl ting zaw lo khat uh a um a. Ei le United Kingdom lamte haw, England te, ahiloleh Wales te, Scotland te, Ireland te haw, amau kha revival a tung ziak a kha missionary gam tin a hung sawl ziak u, ei le Pathian thu a la mu chu i hiu, Wales ah pat kha Pathian thu kimu ahi. Ahinla United Kingdom te'n a la bawl khial khat uh chu tampi a la bawl dik lak ua, khat a la vâk khat chu hileh missionary na kha nasa tak in a sêm u, revival tung khan missionary kha gamdang veinatna, gamdang ah mangthai dingte ngainatna lianpi a la nei lai u khan a naupangte kha leh enkol kha talo. A naupang lamte kha a la neglect ti lawm lawm ding chu hilo leh naupang lam kha a la koi nim deu in, i sâng ah khan mangthaite kha, gamdangte kha nasa tak ah a la et lai u khan, amau hi kum 50 zaw vai khan hung chau tha tu hin, England gam ah, mi genna leh tampi het sek uh ding ka gingcha, England gam vai, Scotland, Wales vai a khu, a Christianity khu tawm a tawm ta, Christiante a tawm zaw phil le ta, a biakinte haw vai bang kikhâk ta, ahiloleh biakinte haw kha shopping mall ahiloleh thil dang dang kimang zing ta, ti vai a biakin kikhâk tampi um a la hi. Amau khan bang hem a la bawl khial uh i ti leh, bang hem a la bawl ting zaw lo i ti leh, thagau mangthai gamdang et lai u khan naupang lam kha a la neglect khâk ziak u khan, a ti gual hin, a next generation ah gingtu, a kochuam u leh a gam hung enkol dingte kha tampi kha mitthum hung hi tâk ziak u khan, a gam u hin a Pathian thu hetnate hung dau ma ma chun, liberal tak mai in a hinkhua hung mat ziak un, a kochuam hi amau hi a kit lam ah manawi tau a. Tu'hin chu hung khanglo thak ua, naupang ministry hi nasa tak in England lak vai hi hung pan thak kit ui ti hi a kihe. Ahinla amau hi generation bangzat hem chu suffer man tho tho ahi. Zia ti gual chu ei kochuam ahile a um khâk ding hi a lau um ma ma. Ziak ah chun i khawmpi in le zia chu ngaikhawk ziak ah hi ding ahi, child evangelist a hung koi a, zia lamkai chun kochuamte, nu leh pate'n le hetsa sa u leh le naupang lamte haw i ngaikhawkna di lam u hi nasa tak ah ken le hung ha gen ding chuleh, kochuamte le pangkhawm i tiu ti chu i va gen ut ahi. I gam sung a ei Churachandpur ah hin business i ti zing dim, thil kibawl nêkhawlna ding leh development ah a khang hat pen pen chu private school ahi. School hi a khang hat ma ma, i Lamka khawsung, tu Lamka chung lam dik dik hi school tampi a pung be a. Schoolte haw i et ahile, a hoi thei pen pen, a building le a hoi thei pen pen, naupang thanop thei ding, a room haw khu lei vak lut ahileh naupang thanop thei ding, milimte kihelna dingte haw hi a dim ah um zing sek ahi chu. Zia khu naupangte khu a va kai phat uleh kâl khat vai khu kap thim leu leh a kâl nina pau thanuam zing ta, bang ziak a ti leh, a school uh kha, a environment kha naupang thanopna ding nop tak ah a la siam sek ziak ua kha naupang thanopna a la pai sek ua. Ti gual chun ei kochuamte hinle Sunday school hi bangtin i bawl em ti hi ngaitua hitin uh. Ei kochuam chau ei pua, zia pen hi ei Lamka sung ah general a hung gen ding ka hi, ei local chau le ka genna hi kei lo ahi. Ahinla, Lamka sung ah kochuam a tam zaw phialte hin biakin hoi tak tak nei intin uh le Sunday school neilo hi tam a kitam zing intin, zia hi a da da um. Hilale, a lam khat lam ah chu biakin i ti phat leh mipi zosia kikhop khawmna ahi ziak a, i chu i ngaipoimaw ding pen pen ahi, naupangte leng kikhawm, piting leng kikhawm ahi chu, a ngaipoimaw pen ding ah khat chu ahi, poimaw ma ma. Zia i ngaipoimaw zaw phat leh mi khenkhat hi a biakin a hai zing ta. Biakin kha nasa tak ah sum seng intin uh, biakin kha sa intin uh, a sak zaw phat leh Sunday school limsak talo, mi in vai kikhawm chek chau zing naupang mi tampi, eu kochuam ah um a, eu kochuam lo dangte le, pau dang mangte, kochuam thupi tak takte le khuti tho e, Sunday school neilo tampi a um sek a. Zia hin naupang lam hi i ngaikhawk dan uh hi bangti tuk in i ngaikhawk u em ti hi a mu thei in a um a. I la het zaw lo ziak u le hi la mai, hi mai theilo le, neukhat, school chu hileh nisin a kai uh ahi, Sunday school chu hileh Pathian ni a dakkâl 2 chau a kaina ding uh ahi ziak a, neukhat chu vak koi dau thei chu ahi napi in, hilale school a ngainat gual gual uh kha le Pathian in kha a ngainat theina ding uh kha, Sunday school lam haw le kingaikhawk leh, naupangte hile taksa leh thagau ah a thanuam ding aw ti hi ngaituana dingin vak koi thak i tin uh. Chun tuni zingkal lam ah khan Sunday school hotute khenkhat tawh kiho u, zia tak local hi, chu naupangte'n a chum a fundraise lo a poimaw zosia localte'n a tuak zing uh ti ka he. Kipâk um ma ma, local khenkhat khu naupangte'n program a nei guat u le, a localte'n le support lo, amau'n fund a kiraise kawm uh, khenkhat a bawl guatte u nasan u le a la bawl phal lo ti vai bang a um sek a. Zia tak hi chu, khutilo a naupangte hi i tawsawt zing ding uh, school kaina naupang â ding ah sum zia zat uh kiseng ngam ahi, a hoi pen pen kikaisak nuam, a hetthiam lo le tuition kilâkpiakna lai hi. Thagau lam ah le Sunday school i kai a, Sunday school i kaisak a, a teacherte'n a hilfi zo lo aw mai le midang, tuition i va lâksak sek gual u, pastor dangte haw le vak invite hitin pastor dangte le hilsak zel ti gual kha, kibawl le hin, kibawl leu hin naupang lam â ding ahile pha ma ma ding ahi ti chu i ka vak gen hintin, zia chu vak khapna in, kei le Child Evangelist Office ah Lingsiphai khu chu zing ka hi, thalui tu tha in, naupang khat a pi in counselling ding a hung pui sek a, pâkcha um ka sa ma ma, a pi in office hun counselling dingin a hung pui sek a. Ti gual ah chu bang, naupangte lekha a het theilo leh tuition i lâkpiak gual ah thagau lam ah le neukhat he deu le la piangthakna lam vât deu i ti a le office ah le hung thei zing a, kei le ka um zing a phial ka hi, program ka pawt lo leh ti gual chun kei le ka man zing a, pastor dangte le um ding, zia haw vai bang hile, i la het thiam lo ziak le hi mai thei, naupang chu a hung piting phat leh piangthakna nai ti le hi mai thei. Ahinla, a kikhel um thei ziakin naupang lam hile a thiam zilna ngaikhawkpi gual gual in thagau lam le ngaikhawkpi leu hin ti chu i vak gen daw nop ahi. I Bible ah pat in le mu thei ding tampi um a, zia lak ah chun Mathai bung 18 hi en i tin uh. Mathai bung 18, châng 1 apat 14 kikâl ah hin tampi a kizik a, hinla, a kâl lak lak hung sim thaw ka tin. Mathai bung 18 ah hin bang thu um em ti leh, Jesu Khrista nungzuite hi vangam ah a lian pen ding hung kichu tau. Vangam ah kua lian pen ding aw ti hi he nuam intin uh. Nungzuite a la bawl pha deute, Jesu tawh nai tak cha la kizuite bang kha, amau kha a lian ding ah a la kikoi le hi mai thei. Zia lai tak ah chun, Jesu kiang ah va chia ua, vangam ah a lian pen chu kua hi diam ti a dot lai chun, châng 2-na khan, Jesu'n naupang neucha khat a kiang ah a ko a, a lak un a dinsak a, Ti tak zet in ka hil la hiu, la lung uh hung hei un, naupangte gual ah la um lo leh vangam a lût pua'n lau. Kuale zia naupang gual a kingainiam tapo chu zia mi chu vangam ah lopi pen hi ding ahi. Kuale zia tawhbang naupang hi keima min ah a la lop chu keima ei lop hi ding ahi, ti Pathian Bible châng sim chan chu malsawmpiak hen la. Tak khan Jesu Khrista'n nungzuite vangam ah a lian pen ding leh vangam ah ku ku lût ding, ku kha lût ding hem a ti lai khan Jesu Khrista'n a gen chu hileh naupang khat kha a ko a, naupang kha example in a mang a. Zia naupang gual ah kha lungthim thiang le naupang gual ah kha kingainiam, i kingainiam lo ahileh vangam ah kilût lo ding ti kha va gen hi. Naupangte a lungthim thiang ma ma a, tu sûn ah khan le naupangte tawh kikhawm khawm u a nuam ma ma. Kellikun lam ah khan lim kilâk ding khan naupangte lungthim thiangna khat hung gen ka tin, kisuangletna di lam lo in, lim ka kilâk guat u leh naupang ah kha juice kha dawn intin, a juice kha dawn zo ta lim kilâk di kha buai thim ta koina di helo di kei kha ei pian tin, chu ti a maw, naupang chu lungthim thiang ahi chu. Kei kha ama zin kha, ama hi kipiak chi, piak di chi hilo, piak chi ti le ngaitua sia sia lo, lungthim thiang tawh kha ei pia zing kei le ka lan tin, a bei ta mun kha koi a pel kha ka pai piak ti gual chu, naupang kha lungthim thiang a thiang tho zing ahi. Kilep theilo, ahiloleh a gûk ah bangma a neilo hi. Pathian in Jesu Khrista'n vangam lût dingte chu kute hem ti leh naupangte gual ah lungthim thiang, naupangte gual gual ah kha Jesu Khrista i gingcha leh gingcha zing ding, i ginchâk lo leh gingcha lo zing ding, ahiloleh Jesu Khrista i tukchak ahileh hoi tak ah kha a lem lem umlo ah pha tak mai tuchak zing ding kha Jesu Khrista'n a doi ahi. Zia naupangte gual ah kingainiam tapo chu zia mi chu vangam ah lopi pen ahi. Vangam ah lopi pen i nop ahileh naupangte gual ah um ding, chuleh naupangte lungthim put ding ti kha Jesu Khrista'n a gen hi. Zia a gen bena hin, châng 6-na hin, himaleh kuale zia tawhbang mi neu keima ei gingte lak ah pakhat cha hile kipuksak chu a ngawng in guhêkna suang kikhai henla, tuisuagiat thuk tak ah kisep lut leh ama â dingin pha zaw in a ti hi. Zia Bible châng hin a lau a lau um ma ma a hung kisuak a. A ziak chu bang hem ti ahileh, kuale zia tawhbang ah mi neu keima ei gingte lak ah pakhat cha le kipuksak chu a ngawng ah guhêkna suang gik a gik kha khai henlang tuisuagiat in sep pha leh ama ding pha zaw in a ti. A ti leh tuni hun ah nu leh pa, pi leh pu leh khanglaite vai bang hi, naupang khat leh ni, ei ziak a, kei ziak a naupang khat leh ni khan a Pathian hetna diu a dâltu i pang khâk u ahileh Pathian hi lungawi lo ding tina hi tak in kigen ahi. Kei ei ging naupang khat zing le a kipaisak ahi chun a ti leh, nu leh pa hina a kha le nang Pathian la awi dan a kha, Pathian la kikhop dan a, Pathian la biak dan a kha, la chate ahiloleh i tute â ding ah etton tâk hilo a, khanglaite leh naupangte â ding ah etton tâk hilo a, naupangte kipuksaktu i pang khâk ahi chun Pathian kha i chung ah lungawi kei lo ahi dan tak in a va kimu. Ziate haw kha amau kha a ngawng ah suang gik a gik, guhêkna suang kha kihen henla tuisuagiat a sep tha. Zia in a mu, i gen, i mu thei chu bang hem ti leh, Jesu Khrista hi naupangte chung ah a serious ma ma a, naupangte hi hoi tak ah etkol ding leh naupangte kipuksaktu a i pang khâk ding, naupangte â ding ah noksak ah i pang khâk ahi chun Pathian hi i chung ah lungawi lo ding ahi dan i va mu thei a, i chu eima mimal a le i va kingaitua thei a, ahiloleh kochuam a le i va kingaitua thei ahi. Châng 17, 14-na lam kha tampi kha i sim thei ahi na in, 14 kha va sim i tin u. Zia khan châng 10 ah kipat 14 kha leh belam mang tekhin thu ahi. Zia khan belam khat kha mang leh a pu khan 99te kha nusia in pakhat kha hawl ding ah chia lo ding hem tina kha a gen ahi. Zia a tawpna khan ti gual in a gen a, zia gual ma chun zia mi neute lak ah pakhat zing le mangthai hileh la Pau van ah um lunglam hi pua'n a. Naupang khat zing le en tu'in, naupangte chu hung piting intin awl in, camp haw le hung piting phat leh khanglai hi lam phat leh camp haw le hung nei intin u, i phat chun hung piangthakna nau ti mai thei hile, naupang khat le a la mangthai khâk chun Pathian hi a lung ke ma ma ding ahi dan zia in a va kimu. Zia mi neute lak ah pakhat zing le mangthai hileh la Pau van ah um lunglam hi pua'n a. Naupang kha a neuna lai i ti thei ahi pua. Neu la le thagau mangthai kha Pathian â ding ah, Pathian mitmu kha thagau mangthai kha kibang ma ma hi ziak khan, Pathian chu naupangte hile a ngaikhawk ma ma hi dan Mathai bung 18 ah kipat in kimu thei a. 19-na khan le kimu thei kit khat chu hile, 19na, châng 13 a pat 15na khan, naupangte Jesu maljawl dot piak ding a hung lai u khan, zia lai tak hi Jesu Khrista a minthang lai tak hi, Jesu Khrista Pathian thu a gen a, mi tampi a sudam a, zia lai tak kha mipi tingte le hung ut nai nai chu mipi tingte Jesu Khrista thugen ngai nuam kha mi tampi hung lai a kha, naupangte kha a hung u leh a nungzuite khan a la dal u ahi chu. Tulai ei le chang a kikhut i sek ahi chu, biakin haw vai bang le hung dim thim leh naupangte kha thugen ngai hoi theilo dite kha pawlam in a la um leh Sunday school a kikhawm leh i ti châng bang le um sek. Ti gual thim ah chu nungzuite'n le a la ti ding uh ginchâk um a. Pitingte mi ngai thei ding tampi um lai u khan, nungzuite khan naupangte kha a la lutsak pua a. Zia chun Jesu'n a het phat chun bang em gen em ti leh Jesu'n 14na khan, himaleh Jesu'n a het phat in, naupangte kha ka kiang in hung sak unla, a la zada kiu in, vangam chu zia tawhbang mite â ding chu ahi ngal a ti'n, bung 19na in le a gen kit a. Bung 18 a gen bep khailo, bung 19na in le nungzuite khan, a pitingte chau khan le Jesu Khrista kha, khan amau cheng â ding ah kha le pauchap piak senglo, don senglo hi lai khan, naupangte kha thu le ngai thei nailo ding, he le he nailo ding, a chum in la um phot leu a ti lai khan Jesu Khrista naupang kha ngaikhawk ma ma, amau kha hung sak un, amau gual a hi la um lo ahi chun vangam kailo ding la hiu ti khan etsakna'n a mang dai a. Zia hin, zia kipat a hin naupang hi Pathian, Jesu Khrista hin le kum 30 le ti ahi zaw nung a ministry Pathian na a sepna, na a sepna chawm a chawm ahi kum 3 le ting hoilo ahi na a sem a, zia sung a hin le naupang â ding ah hin a la ngaikhawk ma ma ahi dan i Bible in a va kimu thei hi. Chuleh i Bible ah kimu ma, khawvel ah i go, zo hi bangma i puk theilo ding, i puk thei umlo ahi ti hi Bible in kimu. Sam number 49, châng 17na hin, Sam number 49 châng 12na hin tin kizik a, la thi tak ua leh bangmacha sawmdok lo ding la hi ngal un, la hausaknateu chule, chunle zui suk lo ding ahi. Khawvel ah i hausakna i neite zosia hin, bangma hin ei zui lo ding, vangam i tup thei bangma umlo ahi dan hi i Bible in a gen a. En le i he maw leh, mi hausa ma mate bank account a tampipi neiteu leh a thiu leh bangma neilo. Kochuamte le nasa tak in kochuam hi siam pha i tin u, a hoi hoi in bawl tin u hile le, i thi phat u leh kochuamte'n bangma i puk thei umlo. Zia lak ah chu i Bible ka kikalsak nailo, Bible bangma pu theilo ding e a ti lai in i puk thei uh khat a um a, i chu bang hem ti leh, Sam number 127, Sam number 49 châng 17 a, i gote bangma pu theilo ding a ti. 27 châng 3na hin, chate hi Lalpa a kipat gochan ahi ngal a, gilaga kipakman. Chate hi Lalpa pat i gochan, i go, la go bangma pu theilo ding lei a ti lai a khan, Sam number 127 hin naupangte kha Pathian in i gochan uh a ti. Zia i gote kha chu vangam i tup theiteu chu, vangam i puk theiteu. Tu i kochuamte'n le thil dang zosia hi vangam i tup thei uh bangma umlo le, naupangte hinkhua hi nasa tak ah na i sep u, naupangte hinkhua hi thagau ah hukdamna i piak uh ahileh amau haw hi i go ding uh, vangam ah i puk thei ding uh amau maw. Zia ka gen ziak a hin, a mu thei kochuam hi ngaisak lo ding ahi ti ka genna lam ahi kei pua. Zia kochuam hi pauchap in ka sa ma ma, i hung sin leh thil a kitheng a um a, a tu hin le building thak haw i sa a, zia haw i sak lo ding ti lam kai ka gen ahi kei pua. I hatna ding ah, taksa thagau hatna ding zia poimaw vek ahi. Zia haw kawm kawm ah chu naupang ah hin, nasa tak ah naupang lam hile i en i tin u, zia building haw i puk theilo ding ahi. Zia lai chun naupangte hinkhua, naupangte hi tamtak hi a hinkhua naupang bep hilo ah, piting Sunday school bep hilo khanglaite haw bang le thagau ah hukdamna a nei chun amau haw i go, vangam i puk thei dingte ahiu ti chu i Bible ah pat a kimu ahi. Thupilte bung 22 châng 6na hi, naupang ni vai khat leh i sim ding uh ka gingcha, lekin le va gen ing ka tin. Thupilte bung 22 châng 6na hin, naupang chu lam dik hileh chun a hung upat tiang un le pêt mang ta pua'n ah a ti. Zia ti gual ma chun Sunday school i focus nau hinle, naupangte hi lam dik in, a neu upat in hil leu hin, ama a piting nung tiang uh, naupang khat Sunday school hoi tak cha hung kai butingte chu a pêt mang u la le, Pathian kiang bul ah kiheina chang hung heu hi ti hi min a gen uhi. A chun, Naupang lam dik i hilna ding ah chu a poimaw ma ma i la bawl ding uh le ka gingcha, a bawl talo ahilole a la bawl nailote'n i bawl thak ding uh, nu leh pa le tamtak i mu, pi leh pute le i um ai le. Naupang lam dik i hilna ding ah chu bang hem poimaw pen ti leh insung kikhopna, maw le. Insung kikhopna lo ah chu naupang lam dik i hilna i haksa chu. A ziak chu, a lekha sim lai u va hil gual in kihil theilo, a mobile khoi lai u naupang va ho le hin bangma helo intin u, naupangte a concentration i lâk theina chu insung kikhopna ahi. Ziak a chun naupang lam dik hilna ding ah hin insung kikhopna i pan, a la pansate'n le ngaikhawk thak i tin u. Naupang lampi dik ah i kawkmuna ding ah chun insung kikhopna hi pha tak mai i pat thak uh a ngai a, insung kikhopna hi i kizil til lo ahile, naupang lam dik i hilna hi hil hak ding, ahiloleh i hil gut lo hun le um thei ei ti chu i va gendok nuam a. Chuleh, kikhop, pauchap, Bible sim ding ti haw hi naupang lam dik i hilna ding ah chun nu leh pa, pi leh pute'n i nun mu a ngai a. En i bawl lo pi, i chate bawl ding ah, i tute bawl ding ah i sawl ahi chun, amau â ding ah zui hak ma ma ding ahi. Ziak a chun Sunday school teacherte zing le hi naupangte'n bawl leh i ti kha, ei, a zui thei ding uh kha i bawl uh a poimaw ma ma. Deuteronomy dan lekhabu bung 6 châng 5-na khan, Deuteronomy bung 6 châng 5 a pat châng 7 vak sim i tin u. Deuteronomy bung 6 châng 5 a pat châng 7-na in tin a kizik a, Lalpa la Pathian uh chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hâtna zosia un la hepi ding uh ahi. Zia thute tuni ka hun piakte hi la lungthim un vop zing un. In ah la um unle, khual gam ah la um lai unle, la lut unle, la thawdaw unle, la chateu het ah la gen nawn zing ding uh ahi, a ti. Zia Bible châng hi Israelte â ding ah, Shema kiti chu, nisin ah a gen zing ding uh, nisin ah a chateu a hilsawn ding uh a la kigen ahi. Deuteronomy bung 6, châng 5 a kipat châng 7-na khan, Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia, la hâtna zosia ti chu mihing â ding ah chu i bukimna chu i cheng chu ahi zing a, i lungthim ahi, i ngaituana, i hâtna zosia mihing khat siam ahi. I zosia kha Pathian i hepi zing zing ding ahi. Zia hepina chu i chate kha bangtik hun a hil ding hem ti ahile, khual gam ah la um lai unle, la lup unle, la thawdaw unle, la chateu het ah la gen nawn nawn ding uh ahi. Pathian thu hi i tu leh chate, pi leh pute um leh i tu leh chate, nu leh pate, i chate, Sunday school teacherte, Pathian thu hi nisin ah i hil hil zing uh ngai. Maw, nisin ah i hil zing zing lo ahile, naupangte pêt mang thei. A neu lai uh kipat a hin, hoi tak in a lampi ding uh hi koi tup pi lo hin. Ti hin ken ka ngaitua a. Naupang kum 15 ahi chan hi, kum 15 ahi chan hi kitup tak in thagau lam in enkol le hin, kum 15 ahi zaw nung hi lungkham um talo ding e ti hin ka va gen nuam a. A dik suk dim chu ka he pua'n le chu dik di ka gingcha. Kum 15 a ting chan hi hoi tak in Pathian thu in etton ding um i tin, Pathian thu in zil gai leu hin, ute kum 15 ahi nung uh chu amau leh amau ding thei ta ding e. Ahinla, kum 15 hi masang uh a naupang lai uh hi Pathian thu hoi tak cha i la hil lo ahile, kum 15 zo nung pha leh nu leh pa â ding ah lungkham um hung hi sek ui naupangte, ahiloleh piting hung khang leh phat uleh. Ziak ah chun kum 15 hi masang a naupang hi lai uh i thu thu ah i hil thei lai uh hin, hoi tak ah i hil lo ahile, a piting nung kum 15 hung pêl zaw nung chu nu leh pa thu la talo ahi chu. Zia phat leh la talo hin tin uh, zia masang ah kha i hil hil ding, i Bible in Thupilte bung 22 châng 6 in, naupang chu lam dik a la hil leh chun, a upat nung tiang un le pêt mang tak un a ti pen kha, zia kum 15 hun sung, Sunday school a kai sung uh hin, hoi tak in zil gai in, nu leh pa'n le zil gai hitin u, teacherte'n le hoi tak in naupang lam hi focus le i kochuam uh le hat ding e ti hi mu theina um a. I gam ah hin research chu a kibawl nai pua, zia hi ken le awl ah bawl dingin ka lungthim in a um a. America lam ah National Associations of Evangelical te'n 2015 ah research a bawlnau chun, zia a kochuam uh survey bawlnau chun, a kochuam uh mi 100 lak ah 65te chu kum 14 ahi mau piangthak ta. Mi 100 lak ah 65te chu kum 14 ahi mau piangthak ta hiu ti khan research a khan a mu u. A zaw leh Southern Baptist Theological Seminary te'n 1995 to 1996 kikâl ah survey a bawlnau chun, US a survey a bawlnau chun, mi 100 lak ah 71te chu kum 17 ahi ma un a Pathian uh hetna ding uh, piangthakna kichian tak mai neilo hileu le Pathian a pom ding uh hi, mi 100 lak ah 71te chun zia hun sung ah hin a la pom ahi tau ti hi a mu dan ahi. Ti gual ma chun Barna Group te'n le research a bawlnau chun amau in a mu dik dik uh hi chu, 100 lak ah 90te hi kum 13 ahi mau hin Pathian thu hi kihet thei tau ti a vak gen u. Zia kipat ah i vak mu thei chu hile, en le naupangte hi a naupang tulu nalai ui, a piting phat u le ti i ngâk ngâk vang u hin, a naupang hun lai tak uh kum 15 a phâk mau hi nasa tak ah bei a ti cha i bei hun uh, kum 15 masang hi piangthakna lam nasa tak ah i khoi hun lai tak uh ahi ti hi zia research a pat hin a mu thei a. Naupang tamtak ei lak ah le, mi VBS hoi tak cha umna, camp umnate hin, i dot ahileh mi kum 15 masang ah kum 12, 13 a mi piangthak tampi hi a um a. Zia kipat chun i vak mu thei chu hile, naupangte hi a naupang tulun lai ti hi ngâk ngâk ding hilo a, a naupang hun uh hi a lungthim uh thiang lai, gitlona, khawvel gitlona tamtak tawh a kibual ma u, gitlona tamtak a bawl u, haisan haksa ma ma kawm ah Pathian têl ding hem, ahiloleh gitlona têl ding hem ti a buai masang u hin, naupang lam ah hin piangthakna lamkai lam hin le nasa tak in kochuamte hin focus leu hin, Jesu hi man leu hin, ei â ding ah, nu leh pa â ding ah le pha ding, kochuam â ding ah le pha ding e ti chu i vak mu thei hi. Kochuam khan dan hi chi thum in a kikhen a, chi li lam ah khen le chu um u le, chi thum in a kikhente ken gen nuam a. Kochuam khan dan hi, a khan dan hi chi thum in a um a. A masapen chu le numerical growth ahi. A mi a pung a pung thaw. Etsakna dingin, tak ah kochuam hi, mi khan a hung ducha intin kochuamte kha hung bel uh. Ahilo ahileh mi kha i zawl hat a hung pung, ti gual haw vai kha numerical growth kha ahi. Zia pen chu ei kochuam hi a kihat bêk bêk pua ziak chu midang va zawl zawl le kibawl chi lo ahi ziakin, mi kha vengnuam phai kha hung ngaina hung pung zung zung ding hi chu kihat tam bêk lo e. Maleh a umsate chu ki um intin, kum khat ah hi in nga khel leng pung lo mai thei. Zia pen numerical growth hi chu kihat bêk lo khat ahi. Chuleh a nina chu missional growth ahi. Missional growth hi chu ginglotute kiang ah Pathian thu i gen ziak ah i kochuam hung pung. Ginglotute kiang ah nasa tak ah, gamdang ah mission field ah, mission field i nei ziak ua kochuam hung pung, i pen kha missional growth ahi. Zia pen hile khuti talu in a hat lawm lawm in a um pua. Chuleh, a diak in ei lam ka context ahi, kol leh vaite ahiloleh ginglotu i kochuam hung bel hi chu tawm a tawm zing ahi. Zia lam ka hile a hat pua. Khat i bawl thei uh, a hat a hat thei chu bang hem ti leh internal growth, i sung ma ma a khang, i sung ma ma a, piangthaklote, a pawlam ah piangthaklote i ngaikhawk lai a, i kochuam sung ma ma a piangthaklote haw kha ziate lak ah na sep. Zia kha na i sep ahile internal growth a sung ah kha hung khang lian thei intin, i sung ma ma kha i hung kipung thei. Maw, tuile naupang hi 70 val i nei u. Naupang 70te lak khan na hoi tak chan sêm i tin u. Naupang 70te Pathian thu hoi tak chan hil leu hin, 70te kha gingtu hoi tak a hung hileh kochuam piting hi zing ahi chu. Ginglo mi 70 va hawl ngailo, i kochuam ah naupang 70 khanglaite tawh mi 100 bang le ting mai thei maw. 100te haw kha i kochuam sung ate kha piangthakna kha hoi tak in hil i tin u, hung piangthak in hatna kha hung nei leh a sung ah kha ei leh ei kikhang ding. Zia pen hi i bawl thei uh, thu thupi zing khat um ahi. Numerical growth le chu a um thei tho ahinla zia a hat pua, missional growth le a hat pua ahinla internal growth pen hi, Sunday school leh khanglai a piangthaklote kha ngaikhawk i tin u, amau â ding ah hin bang i bawlpiak thei em, camp i bawlpiak thei em, ahiloleh VBS te haw bang haw vai bang hi nasa tak in thagau lam ah khanna ding lam hi ngaitua leu hin khuti leh i kochuam uh hi naupangte i bankhawm uh kha, i foundation uh, biakin i sau ah foundation hoi tak i bawl uh, ti gual a naupangte kha foundation hoi tak cha i bawl lo ahileh i kochuam ah thu thupi hung kichei zo ding, thupi tak ah in chei zaw phat leh a foundation a det lo leh hung kiliang tho tho ding, hung kiliang phat leh hung kipai thei. Ziak a chun tuni hun ah hin naupangte, ahiloleh khanglaite kha a foundation hi, tuni hun ah hin bawl thak i tiu. Foundationte i la bawlsau le ahile le, i la bawlsa ban u khan naupang lam hi nasa tak in ngaikhawk nalai i tin u, naupangte taksa leh thagau ah a khantona di lam hi gel khawk nalai tiu ti chu tuzan hun ah ka hung vak gen nop hintin, i tawpna ding un Thupilte bung 22 châng 6-na khan lut kileu in, naupangte lam dik hile chun a hung pat tiang un le pet mang ta pua'n a, i Sunday school naupangte ahi, i chate maw, Sunday school lam kong ha gen a, nu leh pate mawpuak le, Sunday school chau a la i kingak ahileh, Pathian ni a dakkâl 2 chau teacherte'n a la hil pil ding uh, a la hil thiam ding uh i koi leh hi teu lo maw, hi nai sai lo, nu leh pa tawh naupang kha um tam zaw ziakin nu leh pa mawpuakna lian zaw him him e. Nu leh pa khan i chate Bible thu hil ding, i Bible ah pat holimpi ding, zia kha nu leh pa mawpuak e. Sunday school teacherte chau mawpuak ah i koi ahile amau khan kâl khat ah dakkâl 2 chau kha thil tam hil man lo di ziakin nu leh pa, pi leh pute khan i tute i chate hi nasa tak ah Pathian keng bul ah i tut thak i tin u, i insung â ding ah i kinepna, i kochuam â ding kinepna, i khawtâng â ding kinepna naupangte i ti sek ua. Zia kinepna kha future chau ding hilo a, i kinep tak tak ahileh tu hun ah pat i sep zing dei chu. Khonung â ding ah kinep hile tu hun ah invest pei lo, tu hun ah invest theilo hile chu kibawl khial kha ding. Khonung ah i kinep gual gual ah tuni hun ah hile nasa tak ah i siam ding uh. Ne leh châk a khonung ah ei vâk dingte i ti ziak un, lekha thiam zilna nasa tak ah sum i seng ah i simsak gual in, thagau leh taksa le ei chawm dingte i hiu ahiu ti i het ziak uh khan, thagau lam ah le a khangletna ding uh khan Pathian thu a ziltil, pauchap dan, Bible sim dan, biakin kai dan haw kha le nu leh pate'n nasa tak ah bawl i tin u, zia ban ah chun Sunday school teacherte'n le Pathian in naupangte etkol ding a umpiakte kha hun i nei pet ah khan dakkâl 2 chau ding ahi ti neglect lo in nasa tak in pang i tin u. Nu leh pate'n i bawl thei uh, khanglaite'n i bawl thei uh tampi um a, naupangte program i tawsawt tu um thei a, ahiloleh nu leh pate'n naupangte â ding ah program, a thagau hat theina ding program i siampiak thei a, ti gual kha i leng u pangkhawm i tin u, naupang hi siam thak i tiu maw. I khawmpi uh hatna ding hileh naupang siam thak i tiu. Naupang hung fel ahileh khanglai fel zing. Naupang a fel lo ahileh khanglai hung fel lo. Khanglai a fel lo ahileh papila, nupilate hung effect ngal. Zia kha hung effect ahileh localte hung effect ngal ti kha a ban ban a chi ahi ziak khan, a neu pen kha sutup leu hin khanglai hung fel ding, khanglai hung fel phat le papi hung hi phat leh hung fel ding, papi hung fel te kha local hung fel ding ahi ziak khan, a neu pen i ti lai u khan a neu pen a pat pan thak i tin u, a siam bailam pen pen uh, a lungthim uh hei nop pen pen nalaite kha hei gui tin u, papi khat sa zi leh cha hung nei ta chu Pathian thu hil le hak a hak ta, tâk a tâk zing ta. Amau kha tâk a tâk i khoi theilo sâng khan naupangte i khoi thei lai kha naupangte kha awl cha chan enkol to hitiu ti chu tuzan hun ah ka vak gen thei ahi. Pathian in le hun pha ti hung pi zel intin, khawmpi in kei ngei le zia sêm ding ah chu ei koi ahi ziakin, zia localte haw in, Sunday school teacher lam hi hen lang, piting lamte'n a naupangte etkolna ah ken ka bawl thei tiang a um ahileh, ei chial unlang, ahiloleh ei hetsak zing unla, ken ka bawl theilo midang kong chial be ding a um ahileh kihetsak zing intin, zia hi i khawmpi uh hi hen lang, i local level un le zia hi nasa tak in ngaikhawk thak i tin u, khawmpi in thil zosia hung bawl thei pua'n a, local level ah khan pan hitin u, local khan khawmpi in pan thei dan a khan pangkhawm zel hitin u, naupang hi kochuamte'n le a naupang hin la hun khu kha siam zang leu hin kochuam kha a upat tiang u leh pêt mang talo ding uh ti khan ngaitua in, naupang lam hi a dang dang i ngaikhawkna lak un le koi thak hitiu ti hi tuzan hun ah hin ka vak gen hintin, ka doi ta lu zia ka vak gen val deu um khâk ahileh Pathian min a kingaidam hitin u, i gen daw sunte i sep thei dingte um ahileh Pathian in malsawm piak a ti chu ka vak gen hintin, pauchapna nei ka tin, zo ka hun chai ka. Lalpa, kipâk ui, nangma'n tuzan hun hoi tak maite la hung siampiak a, kei u zia tak mun ah kochuamte, naupangte tawh nu leh pate la min a kikhawm khawm u Lalpa, naupang a poimaw dan la thu ah kizikte leh mithiamte haw'n a la genteu leh research ah naupang a neu lai tak uh hi nangma Pathian a het thei lai tak uh ahi dante ka hung gen u. Ziate haw hi Lalpa, kei u kochuam in le zia lamkai hin ka la hat zaw lonau le a la um a, Lalpa nangma'n ziate haw chu ngaidam inlang, kochuam dang United Kingdom lam ate haw'n a la bawlkhialte haw ziak a, a kochuamte haksatnate haw keu in le zia haw pat hi zillai kung lâk u, naupangte hi kung ngaikhawk thak u, kochuam maban a ding ah poimaw tak mai hi danteu hi ka hung hetdaw thak ua, naupangte ah hin ka ngaituanateu leh Lalpa ka pauchapnateu naupangte ah hi ngaikhawkna thakte haw hung pe dingin tin ka hung don hi. Ka gen khial a um leh nangma'n lungsiat tak ngaidam inla, ka gendaw sunte haw, nu leh pate hi inlang, Sunday school hotute hi inlang, local lamte'n tawzui thei ding, bawl thei ding umte haw nangma'n supiting thei dingin a lungthim u thu gen zom dingin tin la khut ah hung kikolsak in, zia zosia chu ka Lalpa Jesu Khrista min in ka don hi. Amen. Conductor, kita tiu. Thugen man tam tak mai, naupangte, nute, hiloleh upate, khanglaite, nu leh pate â ding ah kituak tak mai ah ngaithâk thei ding ah kibang tak mai chan kim chiat ding i chan thei ding uh thugenpa'n ei hawm zâk piak ziakin, a thugen a man tam a, mi tamlo i hiu hi da um i sa. Hilele, a phatna khat chu YouTube ah a vaikhun hung et thei ding ahina hi i hetdaw kit ziakin kipâk thu i gen a, YouTube channel ah ei upload piak zing Pa David chung le zia chungchâng kipâk thu i vak gen kit hintin, a tam zaw YouTube kha la en dingin i nu leh pate kha, naupangte khan a la forward sawn ding kipâk um ma ma ding ahi. Kipâk um i hun doikhop tai tin, tuni thawlawm hung lut dan sim thai tiu. Sawm ah khat, 26,157. Sawm ah khat 25% a kimu a um lo. Zingkal thawlawm 2,610. Nitâk thawlawm 2,380. Mission account ah 6,832. WCO account ah 2,680. YCO account ah sâng leh, sorry, 190. YCO account 190. A leng ah 40,849. Chu tuni i thawlawm kimu dan ahi. Tu'hin i vek ah ding hitin, chawihoina la le sa talo in, Upa Paulal in hun khâkna pauchapna le i thingpite Pathian khut ah latna ei hung nei piak leh kipâk um in, tu'hin mipi i vek in ding hitin u, pauchaptu ding Upa Paulal ko hitiu. La zangaina ziak a tuni tak hunte nangma bep hi chawi thei zel thei ding Lalpa'n gual a dai in, ei subuai maleh le la thu leh late ziakin buai lo in, i khen thei ding ah hun pha lei piak ziakin i kipâk thu gen uhi. Lalpa, tuni tak hun i biak ah Lalpa la chanchinpha angkuang luitu'n, khanglaite siamna dan, naupangte puihuai dante tamtakte ei gen piak ta. Zia chanchinpha ka ngaithâk tâk zosia hi kochuam khawtâng â ding leh ka mimal hinkhua siam phatna lampi zaw ka nei theina ding un, ka hinnau ah nangma'n thu hun gen inla panpina hun don hi. Mihing ka hi ziak un Lalpa'n kikhop sung u, la thu leh la a, Lalpa'n kilawmlo tak mai gen khial thei tampi umte haw zosia nang in ei ngaidam in, la ngaidamna ka don hi. Hung pel in ka tiu in, Lalpa, thingpi dawn ding ah siamtute'n zo ei koi piak ta, Lalpa'n dawn thei zel thei dingin la malsawmnate ei dawnsak a, ka dawn ding zosia thiang leh bangkim zosia hi thiangtho piak a, ka dawn uh hin taksa ding vitamin, tho leh thisan phel a ko a chan a, nangma lopina leh chawihoina a chan zel ah, Lalpa'n taksa ding hatna tak ka chan thei dingin ei sukthiangtho piak dingin la khut in ka hung koisak kit hi. Bangkim khop sung sia ah nang in ka hinna ka lungthimte lei matchâkna ban in, maban ah le kimang to zel thei ding le hepina ka ma ei koi piakna jal in, bangkim ka tillona leh ka hikhialnate ngaidam ah, la min ziak ei tantu ka Lalpa Jesu min in ka hi.